abarukusingo bwingi babire bari aba FDC kandi bagiro mu NRM. Major General Jim Muhwezo yakira abantu aba kandi uri minister w'ibyo kwerinda nagira ngo bo bakaferwe ibintu byingi obwiro bamazerene bahakanisa government. Ugo mwana Levi ibiyagamba yagamba mazima abuko agire umubyaro yareba okuferwa okumbere muferi government yaha nerete mintu konkenjire nejya ngo ubushisha umutabyakira mwaza nahantu kwetaga gukora namani tube tukumisirize obwire buringwa umefudisi kamaze imyaka 12 eyo mazirimo nojimanya. Minister Jim Muhwezi ayongere yagira ngo government ya NRM teru kushorora mudini ninga mu nganda kandi yayenangiseriza abantu aba okureba ngo bayejumbiro mu nkora ya PDM abo kuba ngo government neta musente nyingi. Development model burumuruka burumwaka umurubumuruka naza miliyoni igana. Movement oye ateje ni business essential kokazemu tuyamba abana banyu kusya ay president aramanya ngo umwana we byansi necyari munaganyirwamo numani yentwire nimbanda umuhanda kuratona habiri yentwire nimbanza songa koka tinonjemire tinonjizire DC nyeruko ko kunabagambera Magara University nke Zimbabwe get president 2019 tukuzo mu lockdown aho up to 2021 ngine FDC card because it was a requirement nja onka amazimaga rwo nimbagambera ogo namushana tunajemwa mu ndebe akomenya ngo mpindukire abantu babura kunyetegereza nyowe ndiyo wa NRM Gashakwa Dani basubye omuru Rukungiri.